Apo ibadah nan ndak bisa pamer? Ado duo, Pak. Ado duo ibadah yang tak bisa kita pamer-pamerkan dan urang lain kecil kemungkinan tahu baso awak sadang melakukan ibadah itu. Satu, tahajud tangah malam. Jankan urang di lua rumah awak, Pak. Urang nan sakamar, salapiak sakatiduran di awak, bisa jadi ndak tahu nyo baso awak tahajud tangah malam tu. Mungkin duo rakaat, ampek rakaat, sampai 10 rakaat. Taruhlah duo ampek rakaat. Ndak tahu nyo baso awak tajago tangah malam tu dan awak tahajud tangah malam tu. Walaupun mungkin ado paket internet banyak, awak live streaming, ndak ado urang nan manonton tangah malam tu doh. Awak jago jam 2, jago jam 2.30. Awak solat tahajud tangah malam tu, nan tahu baso awak tahajud tangah malam tu, awak ciek, Allah ciek. Itu contoh ikhlas, ibadah yang ikhlas karena Allah. Yang kaduo, sabanta lai kan kito tibo. Apo tu? Ibadah puaso, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Bapak Ibu hadirin jamaah zuhur yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama sekali, kita kembali bersyukur kepada Allah. Di siang yang sejuk ko, kita diizinkan oleh Allah untuk bisa hadir menunaikan kewajiban kita salat fardu zuhur, insya Allah berjamaah. Kemudian salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kito baco ibadah, rato-rato ibadah nan kito karajoan ko tampak di urang, tacaliak di urang. Dan kalau niaiknyo bukan mukhlishina lahuddin, ndak ikhlas karano Allah, mako jatuahlah ibadah nan kito karajoan tadi tu riya, pamer. Katiko awak pamer-pamer ibadah, mako nilainyo nol di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum syirkul asghar, wa su'ila faqala riya." Yang aku takutkan di belakang hari nanti di antara umatku adalah syirik kecil, kato Nabi. Ditanyo dek sahabat, "Apo syirik kecil tu, ya Rasulullah?" Nabi manjawab, "Riya, pamer." Cubo kito caliak. Contoh kini, awak hadir di musajik ko, mungkin ado nan dari rumah, ado nan dari pasa, dari kadai, dari kantua, dari sekolah, dan lain sebagainyo. Kan tahu urang baso awak pai ka musajik, basobok awak urang. Mungkin kawan di toko sabalah, di kadai sabalah, kawan samo karajo. "Kama, Pak?" "Ka musajik ciek lu." Tahu urang baso awak pai solat berjamaah ka musajik. Kalau niaiknyo bukan karena Allah, mako syirik kecil, riya jatuahnyo. Syirik kecil, kato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mako, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Mako kito niaikan ibadah nan kito karajoan, nan partamo sumbayang adalah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo tampak di urang. Kadang kan ado pulo di antaro jamaah tu yang ketiko dipuji, gadang hatinyo. Ketiko ndak disapo urang, ndak dipuji urang, ketek hatinyo. Hati-hati kalau ado nan talinteh di dalam pikiran jo hati awak nan bantuak itu. Sumbayang awak dipuji urang, ndak sumbayang awak Ndak jadi masalah dek urang. Sumbayang awak, ndak ado urang nan mamuji, tu ketek lo ati awak. Mako hati-hati. Maka luruskan niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu, solat kalau niatnyo bukan karena Allah, anguih pahalonyo, jatuah ka syirik kecil. Yang keduo, infak, sedekah nan kito agihan. Mako, itu kan nampak je di urang. Kadang-kadang di banyak tampek itu diumumkan itu, Pak. Ado sabalun Jumaat tu, jamaah tu bainfaknyo, basidakahnyo untuak musajik, 50.000 rupiah, 20.000 rupiah, 100.000 rupiah. Minta tolongnyo ka pangurus musajik tu supayo diumumkan. Nan pangurus musajik tantu iyo keceknyo. Akhirnyo, sabalun Jumaat dilaksanakan, diumumkan infak tadi tu. Wo, gadang ati apak tadi tu, tahu urang samusajik, bahkan tahu urang di lua musajik nan mandanga suaro speaker musajik tadi tu. Sanang atinyo. Tahu-tahu pas satu katiko, lupo pangurus musajik. Pagi apak ko lah manitip pitih untuak infak ka musajik. "Tolong, Pak Pangurus, awak dek basobok tangah jalan ko, ha. Mau tahu, beko kok ambo talambek, eh. Ndak sempat ambo. Ambo titip sidakah 50.000 untuak musajik." Iyolah, dek basobok di jalan, kironyo lupo Pak Pangurus ko maumuman, Pak. Katiko hari Jumaat, sabalun khatib naiak mimbar, naiaklah pangurus. Iyo talangkau namo apak ko, talewat namo apak ko. Sudah Jumaat tadi tu, manuruik apak ko nan bainfak tadi, protes ka pangurus musajik. "Baa ndak paumuman, ambo kan lah basidakah tadi 50.000." Kironyo, niat sidakah tadi tu pun perlu kita luruskan karena Allah, bukan karena ingin dipuji atau disanjuang oleh orang lain. Yang ketigo, ibadah haji atau umroh. Kalau di kampuang ambo, Pak dan Ibu, sabalun barangkek haji, sabalun barangkek umroh tu, sabalun ka Tanah Suci Makkah tu, baundang urang sakampuang, Pak, mandoa di ateh rumah tu. Ha, badabiah lo kambiang, ayam, jawi bagai. Ha, tu baundang urang doa samo-samo, tujuannyo rancak. Supayo nan sato pai tibo ka rumah tadi tu, mandoakan apak atau ibu nan ka barangkek ka Tanah Suci tadi tu, pai salamat, pulang salamat, salamo di Tanah Suci lancar ibadahnyo. Tu tujuannyo. Tapi awak ndak tahu isi ati urang. Tahu-tahu, kironyo ado jamaah tu yang lah pulang haji, ndak diimbau gala haji dek urang jamaah nan lain tu. Protes. Berarti niat barangkek ka Tanah Suci Mekah bukan karena Allah, tapi karano supayo ingin dipanggia Pak Haji, supayo ingin diimbau Bu Hajah. Anguih pahalo awak jadinyo. Mako, niatkan haji dan umroh. Mungkin satiok tahun bisa awak barangkek umroh. Mako, "Wa atimul hajja wal umrata lillah." Tunaikanlah haji dan umroh itu semata-mata karena Allah, bukan karano nan lain. Apo ibadah nan ndak bisa pamer? Ado duo, Pak. Ado duo ibadah yang tak bisa kita pamer-pamerkan dan urang lain kecil kemungkinan tahu bahwa awak sadang melakukan ibadah itu. Satu, tahajud tangah malam. Jankan urang di lua rumah awak, Pak. Urang nan sakamar, salapiak sakatiduran di awak, bisa jadi ndak tahu nyo baso awak tahajud tangah malam tu. Mungkin duo rakaat, ampek rakaat, sampai 10 rakaat. Taruhlah duo ampek rakaat. Ndak tahu nyo baso awak tajago tangah malam tu dan awak tahajud tangah malam tu. Walaupun mungkin ado paket internet banyak, awak live streaming, ndak ado urang nan manonton tangah malam tu doh. Awak jago jam 2, jago jam 2.30. Awak solat tahajud tangah malam tu, nan tahu baso awak tahajud tangah malam tu, awak ciek, Allah ciek. Itu contoh ikhlas, ibadah yang ikhlas karena Allah. Yang kaduo, sabanta lai kan kito tibo. Apo tu? Ibadah puaso, Pak. Nan rutin puaso Senin dan Kamis, alhamdulillah. Cuman ado yang jadi masalah di antaro awak, Bapak dan Ibu. Ado nan sahari 1 Ramadan tu, deh, barek na puaso kini, puaso tuo kecek, Pak. Baa kok mangko barek, Pak? Lantaran di bulan-bulan sabalunnyo ndak biaso puaso. Senin ndak pernah puaso, Kamis ndak pernah puaso, puaso tangah bulan 3 hari ndak pernah. Puaso Nabi Daud, apo lai. Sahinggo, katiko tibo Ramadan, puaso hari partamo tu yo barek, Pak. Tapi kalau lah biaso, bulan Syakban pabanyak puaso. Kini awak tanggal 15 Syakban, tangah bulan kini, Pak. Barangkali ado di antaro awak yang puaso nisfu Syakban, 3 hari tangah bulan, 13, 14, 15 Syakban. Kalau lah biaso awak puaso Senin Kamis, puaso tangah bulan, insya Allah, 1 Ramadan nanti ndak jadi masalah, ringan sajo, samo sajo nyo, Pak. Mako, ibadah puaso ndak bisa dicaliakan ka urang, Pak. Ndak tahu urang mambedakan ko Pak ko sadang puaso, ko sadang ndak puaso, ndak ado bedanyo. Mako, puaso mangajarkan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako, apopun jenis ibadah, model ibadah nan kito karajoan, luruskan niat semato-mato hanyo karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan karano maharok puji, bukan karano ingin maharok sanjuang dari urang lain. Mudah-mudahan sado rangkaian ibadah awak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.